amashe ndanezerewe cyane nanje muzatira amasezerano Chérie urazi umunsi uwo ari what tenibanza umunsi wa Saint-Valentin Saint-Valentin navyo mu bintu byose bakuri isi cyo kunezereza kimwe cyonyine rwose gutuma neza ku munsi wa Saint-Valentin wow ashiri batanishimwe yamushi naryohewe waryohewe nkeza yo shari waritoye amabara nkunda babe Hey, uyu ni ndepe. Uyu ni. Chikujiza ngwi. Uyu mukino ukomeye mu maso y'umuntu. Kina chip no kumaboye. Kila mwenye ishu. Ukachukua ibintu amaso y'umuntu. Rega mahera ni yaganjisi. Nari mashugo y'abanyarwanda. Estebe. Egite tubisinte w'amakuru ushobora kwiteza mu yose. N'umuntu nyine agenda yikurikiza. Akasha kuzanira ibintu by'ibyatsi nk'ibi. Nanje nabonye nyine bibaye. Kigenda kubona afise amafaranga. Umunsi wa Saint-Valentin batari mu mafaranga akaba iPhone 17. Mayibo ngiye urabona yuko ari cyose. Nacho. Nagenda uko. Nagende. Nambende. Ufata mayibo nk'iki ku munsi wa Saint-Valentin ugashaka kugirana abantu bagaga nk'aho. Kameme donc vraiment. Audrey. Ngo gwanje kweri urugereranye n'ikigisa mu maboko. Behezanya ni mayibo hamwe mu masigenda. Nakubwiye ngo amafaranga ni yaganjisi. Ben ntacyo no. Wakubera amafaranga. Aya mashugo yawe nawe yajya no yambara. Note era na. Raba, no me parfait. Tafuta hela. Mawaya. Yondera mahera. Kugira ngo gushikira ikintu. Uko byanyu babarira ni ko bisema fa. Bana bakeneye nawe. Cyangwa Bavyumvise? I love you. Jesus I love you. Flavio gateye kwanza. Agafone ni keza. Keza kajanye n'impunzi yanjye. Naye mafaranga. Wow. Wow! Saint-Valentin. Aricyo utabonye. Ese abakobwa mwese ni kumeze ku munsi wa Saint-Valentin. Muratabo mukundanye kubw'amafaranga no gutunza.
mukirengagiza urukundo rwa nyarwo mugakurikirana amafaranga. Urahera urahera witesha umuntu agukunda uzi amafaranga. Abakobwa mwari mukwiye kuronka inyigisho nyinshi zitandukanye kugira mubashe kubumbwa n'ubwo mufise, mubashe kugira imitima yanyu ibashe kugandukira abo mukunda. Muruko ari ku munsi wa Saint Valentin ngo ntabwo yoguha ishurwe, umunsi mukuru w'abakundanye ubundi amafaranga ntabwo aba yakora. Sheri ariko je ntabwo ntahuye ibi nkoreye n'ibiki. Urashobora kunzanira kado nanezerewe. His boss. Uyu niwe boss wanje. Twari mu gakino kugira turabe kumufitiye urukundo rwawe. Ugize ngo warumpabukiye kubw'amafaranga. Aka kanya nyine cyo kintu mugenzi wawe. Rero ni iPhone. Iyi ni iPhone. Okay. Audrey. Umukobwa mwiza. Ariko nsize mu mutima wawe. Uri gikoko kimwe kibi. Nimba abakobwa bose bameze nkawe. Abatunzi turagowe. Abakene bose no kuba bahiriye. Ariko kuri gutakaza umwanya. Uyu munsi wiza ukunezera. Ariko ni munsi kuri jewe ni munsi mubi. Boko cyose bavuze ngo iyo menyiza muntu Oh.